A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Amma ba'du. InsyaAllah kita teruskan bacaan daripada kitab Al-Hadis Al-Muntakhabah. Masih lagi dalam subtopiknya solat berjamaah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Inna Allah la yudhi'u lilladzina yatakhallaluna ilal masajidi fi dhulami binurin sati'in yawmal qiyamah. Rawahu At-Tabarani. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah akan menerangi orang-orang yang pergi ke masjid dalam kegelapan dari setiap arah dengan cahaya yang bergemerlapan pada hari kiamat. Sesungguhnya Allah akan menerangi orang-orang yang pergi ke masjid dalam kegelapan dari setiap arah dengan cahaya yang bergemerlapan pada hari kiamat. Hadis riwayat At-Tabarani. Inilah kemuliaan pergi masjid. Malam, kegelapan malam yang kita redah, yang kita harungi untuk ke masjid, dia ada nilai. Allah Ta'ala jadikan kegelapan itu sebagai cahaya di akhirat nanti. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masyaa'una ila al-masjidi fi adh-dhulami ulaika al-khawwaduna fi rahmatillah. Rawahu Ibnu Majah. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang-orang yang selalu berjalan ke masjid dalam kegelapan, merekalah orang yang menyelam dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang selalu berjalan ke masjid dalam kegelapan, merekalah orang yang menyelam dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam yang dirempuh, yang dilalui untuk ke masjid ini, dia jadi bernilai, sangat bernilai. Sehingga malam itu menjadi lautan rahmat yang mana akan diperolehi oleh orang yang berjalan dalam kegelapan itu. Hadis seterusnya, An Buraidah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala basyiril masya'ina fi dhulami ila al masajidi bin nurit tam yaumal qiyamah. Rawahu Abu Daud. Sayyidina Buraidah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berilah berita gembira kepada orang yang selalu berjalan ke masjid dalam kegelapan, iaitu dia akan peroleh cahaya yang sempurna pada hari kiamat nanti. Dia akan dapat pahala yang sempurna. Jadi alhamdulillah kita dengar 3 hadis Nabi SAW berkenaan pergi ke masjid dalam kegelapan malam. Ingat tu kan, kalau satu orang pergi ke tempat lain, gelap tu jadi gelap je lah, setakat jadi gelap sahaja, tak ada nilai di sisi Allah. Tapi kerana pergi ke masjid, tempat yang sangat penting, rumah Allah sangat mulia, maka dia akan memberikan kelebihan yang lain. Gelap malamnya itu akan menjadi rahmat, gelap malamnya itu akan menjadi cahaya yang bergemerlapan, gelap malamnya itu yang dia rempuh untuk pergi ke masjid akan menjadi cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Macam selalu saya beritahu, kalau hari kiamat ni dalam jumpa dalam hadis, jumpa dalam ayat Quran, bukanlah semata-mata dia bermakna semasa hari kiamat, hari tengah hancur dunia kiamat tu. Tapi di sini merujuk hari kiamat itu yaumul qiyamah, ialah akhirat. Maknanya di akhirat nanti. Terlebih-lebih lagi semasa di mahsyar, yang mana itulah sebahagian besar kita yang paling saat-saat, yang paling getir kita ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bukakan kembali pintu-pintu rumah dia kepada kita untuk pergi setiap waktu. Allah Ta'ala izinkan balik kita ni dapat pergi ramai-ramai,
duduk lama-lama dalam masjid, dalam surau, dalam rumah-rumah dia tu, hari ni Allah Ta'ala tutup pintu-pintu ataupun hadkan, hanya sekian orang, hanya sekian besar, hanya sekian lama saja kita boleh berada dalam masjid, dalam rumah Allah. Jadi kita kena banyak menangis dengan Allah SWT, minta rayu Allah supaya Allah Ta'ala buka balik pintu-pintu rumah dia ni, insya-Allah. Semoga apa yang kita dengar kita faham, kita dapat amal dan kita dapat sampaikan pada orang lain pula, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdas syakirin wa syukru lahu syukral hamidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, birahmatika nastaghits, birahmatika nastaghits, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wahai Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah Tuhan, tiada Tuhan melainkan Engkau ya Allah. Engkaulah Tuhan satu-satunya Tuhan Maha Pencipta yang telah menciptakan langit dan bumi dan apa antara keduanya. Engkaulah Tuhan satu-satunya penguasa alam. Wahai Allah, dengan kasih sayang-Mu ya Allah, dengan segala kebesaran-Mu, betapa murah dan penyayang-Mu ya Allah, ampunlah segala dosa-dosa kami. Wahai Allah, hidayatkanlah kami, petunjukkanlah kami, tuntunlah kami, bimbinglah kami ya Allah, untuk kami dapat jalani kehidupan kami ini dalam keadaan mentaati perintah-Mu sebagaimana telah ditunjukkan oleh Rasul-Mu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Allah, ya Tuhan kami, berilah kami taufik untuk kami usaha atas solat kami ya Allah. Kami dapat hakikat solat sebagaimana para sahabat Nabi-Mu telah dapat hakikat solat ya Allah. Mereka juga manusia macam kami ya Allah, tapi mereka telah usaha atas iman mereka sehingga mereka mendapat hakikat solat yang sempurna yang Kau terima ya Allah. Maka ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, berilah kami taufik untuk kami usaha atas solat kami ya Allah, sehingga segala sifat-sifat ketaatan dalam solat kami dapat bawa dalam kehidupan kami di luar solat. Ya Allah, sehingga solat itu benar-benar menjadi anak kunci untuk kami membuka khazanah pertolongan-Mu ya Allah, untuk kami mendapatkan pertolongan-Mu ya Allah, untuk kami membuka khazanah-khazanah-Mu ya Allah. Wahai Allah, Tuhan kami, jadilah solat kami ya Allah solat yang akan dapat selamatkan kami di mahsyar nanti ya Allah. Rabbana ja'alna muqimis salati wa min dhurriyyatina Rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.